Ndabaramukije bakunzi b'ipiza, muze hano turabire hamwe. Turafise sausage, turafise yeast, turafise umunyu n'isukari n'ifu, igitunguru n'igipiripiri hoho gitukura, turafise cheese n'amazi ngaho. Tugira dukore ipiza. Murabona nza nabiteguye ngaho vyose. Twasizemwo isukari, tugira dushiremwo umunyu nawo. Egome, sausage nazo tuza twazihimbaguye, tugira tumanze tuzishire ku muriro zimanze zishe, tuze gukoresha zahiye. Turasizemwo yeast. Egome, udafise sausage urashobora gukoresha pepperoni cyangwa ugakoresha ibitunguru hamwe n'ibihoho bitukura canke bisa n'akatsi. Egome, ngaho tugira dushiremwo ifu, dutangure gukandura. Ku bantu mudafise ifuru, murashobora gukoresha umukara, ugacana umukara wawe ugasha. Harya umukara wawe wafashwe, ugafata ipiza yawe ukayishira mw'isafuriya, ugashira ku ziko hejuru, ugatora umukara mukeya uri ku muriro, ugashira hejuru ku murumyo, ibintu bikagenda neza. Muraza kubibona imbere. Naje nakoresheje isafuriya kuko ata bikoresho vyo kwotsa piza mfise. Urashobora gukubita umwiyaranje ukarya ipiza, nubwo woba ucana ku nkwi, ipiza wayitumye woyirya. Uyishira mw'isafuriya, hama ugafata umukara mukeyi ugashira hejuru ku mufunyiko, uwundi mukara ugasigara musi, ipiza yawe igasha neza. Ego, murabona ngaho nanje nakoresheje isafuriya kugira ndabibereke ko n'isafuriya ishobora gukora. Si mpaka ngo ube ufise ibikoresho bikwiye, oya, urashobora kwiyaranja ukarya ico ushatse bitamanje kuvuga ngo urondere ngo ibikoresho ngo bikwiye. Ego, urashobora gukora pizza muri cheese yonyene, ugashirako cheese yonyene, canke ukikorera isosi yiwawe. Isosi nari nayibagiye kuyibereka ya pizza, ariko urashobora gukora iyiwawe ukayikora mu nyanya, ugasanga ibintu biratomoye, ukirira pizza yawe bitagoranye. Aha murabona nariko ndashirako isose, naza nahejeje, none ngomba nshireko za sausage zanje, canke udafise sausage ugakoresha ibitunguru vyonyene n'ibipiripiri hoho, canke ugakoresha cheese yonyene, vyose birashoboka. Ego, canke ugakoresha pepperoni. Aho rero jewe pepperoni ntayo nari mfise, nico gituma nakoresheje ivyo mfise. Ego, murabona ngaho ko twahejeje kubitunganya, tugira tuvyotse, tugira twotse pizza yacu, turiko turashirako cheese. Egome, je nipfuje gushirako cheese z'ubwoko bubiri mvangevange, nkuko mubibona ndiko ndabikora, ariko wewe urashobora gukoresha cheese ufise. Murabona ibintu vyatunganye, hasigaye ko tubishira mw'ifuru tukotsa. Nkuko muriko murabibona, tugira dushiremwo umuriro kugira ngo bitangure kugira nte bitangure gusha, mu kanya duhave twihereza. Murabona hariya ko zatanguye kumera neza, uko nuko bigenda. Nkuko nababwiye, umuntu adafise ifuru urashobora gukoresha umukara wawe, ugafata umurumyo ugapfundikira ngaho kw'isafuriya, ugashirako umukara hejuru uri ku muriro, uwundi mukara uri musi, ipiza yawe igasha neza ata kibazo ufise. Nuko kweri, ibintu ndabona yuko biriko biragenda neza, amapiza yacu agomba ahave asha. Ego, murabona nk'iyo piza isa n'iyahiye, n'iyindi yahiye, ariko iyo yagomvye kuzigira, iyimeze neza niyi ya mbere. Ego, reka tuyikate rero twumve ko vyagenze. Urabona so twahejeje kuyikata, hasigayeho abaryi. Ego, murabona ko imeze neza. Si ngombwa ngo wame uza kugura ipiza iminsi yose, urashobora kuyikorera mu rugo. Egome, nuko karibu karibu rero dufungure ipiza zahiye. Bye.